Babe keluar dulu ya. Mau kemana, Be? Nyari tanah. Tanah yang mana lagi, Be? Lah, kita kan udah punya 50 hektaran. Oh iya itu, Be, Kang Ujang juga kasihan. Udah ngos-ngosan dia urusinnya. Udah ya, Babe keluar dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Emang repot ya kalau sama orang Betawi. Meleng dikit, beli tanah. Kira-kira itu tanah bakal siapa ya? Ya bakal aneh lah. Aneh kan pengen merantau. Kagak usah kepanjangan lagu ente. Kayak orang susah aja. Kita itu Betawi. Kemana-mana pakai sarung sama peci. Ada yang ribet, pala aneh bayarin. Eh bang dulu, itu babe beli tanah mulu, kagak takut jamuran apa? Masukin kulkas lah. Ya, ente kira roti. Intinya itu tanah bakal aneh. Aneh kan yang lebih gede. Ya wajar lah tanahnya double. Eh, biarpun aneh anak bontot, aneh tetap anak sayangan babe. Ente kagak tahu aja sih. Bikinan aneh. Nya. Orang duit babe, bukan duit nyak. Walaupun duit babe, tetep nya yang ngatur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh Babe datang. Nih be, pede banget katanya be. Katanya tanah buat dia. Be, ente juga dari tadi nyolot mulu. Tanah apaan? Pan tadi babe bilang pengen nyari tanah. Oh, tanah ini. Lah, kok cuma sepengki be? Nih, Babe nyari tanah no di ujung sono no. Buat tutupin si Pepen Nur. Udah tuh, ente urusin nih. Ih, oh gak ada bebe. Babe mau nyari Nur dulu. Eh, lihat no, babe kita. Iya ya, dari dulu ngurusin kucing mulu. Nur. Nur. Udah, kagak apa-apa daripada diurusin buaya ya kan.